Entrepreneurship. Nkoigeria bare Food Production yaani Cookery naboigo Food and Beverage Production. Ase chinsemo chia Cosmetology nigo tokoigeria Beauty Therapy nyora ng'a ase Beauty Therapy nigo okwenyorera obomanyi bw'ekerero. Nyota Dry Cleaners nigo bagosibia baringa na kobasia chianga chiao boikeranu. Ngosibia bare chisuti, chigown, chiduve, chicurtains, chicarpet, ebikoroto korwa biria bi'abana goika biria bi'abanto abanene. Boigo nkorwa bare obokoreri bwa vacuum cleaning, sofa set cleaning ase chinka. Nigo bagotoka ime y'omochie obosongo, nyanchwa, amo nenyagitari y'amaiso. Mbabwate boigo obokoreri bwa pick up naboigo delivery. Ase amange, bakire esimi ase enamba 0742178765. Nyota Dry Cleaners, nyota ya usafi. Violence in Homa Bay and the activity that happened there could have happened without the knowledge of the National Security Council and without the knowledge especially of the president because I have been in that environment before. The president receives executive intelligence briefings wherever he is, even if he is in Greenland or attending the UN General Assembly. Such intelligence information is gathered and the president is briefed very regularly. So when you look at what happened in Homa Bay, it's, it's crime at industrial scale. The, the, the planning, you can see clearly the choreography, the management of that, and the resources that could have been spent in that clearly shows you that this is something that was premeditated, it had been happening, it was planned. The next question you ask is, where was the county security team led by the county commissioner in Homa Bay? Where was the regional security team led by the regional commissioner in Kisumu? In most cases, unless the operations of government have changed in a very significant manner, and, and my dear Kenyans, listen to me, I, this is something I know like the back of my hand. Unless the management of government has changed in any significant manner, the situation in Homa Bay is one where even the regional police commander should have taken control and taken over the command of how began our final descension into anarchy as a country. Let's not pretend about it. When you look at the scale of the structures, the pain and the losses in Homa Bay, we have begun our descension into chaos. And clearly, The president and his government have chosen that path. Because ask yourself the question, you can go far back to the attacks in Othaya when Rigathi Gachagua was going to church and he was attacked there by armed people and so on. All the way to incidents that happened the 3 weeks ago or 4 weeks ago when Linda Mwananchi convoy was stoned in a place called Keumbu in Kisii. Those guys were arrested. They were taken to police to court on Monday. There wasn't anybody. There was no prosecutor. There wasn't a file. There was nothing. The magistrate released them. They walked away. When the local member of parliament was invited Chairman wa National Security Council ni Rais William Ruto, na katiba inasema kwamba yeye kama chairman, yeye ndiye anafanya supervision ya vitengo vyote vya ulinzi. Tunataka kujua kama yeye kama chairman wa National Security Council ana supervise police force ambaye inakubalia wauni kuja kuua wanasiasa ambao wanauza sera zao. Tuliangalia Keumbu hapa wakati Linda Mwananchi walikuja hapa eneo la Gusii, askari wenyewe ndio walikuwa wanalinda wale wauni ambao walikuwa wanajaribu kuvamia kwa fujo wale viongozi wa Linda Mwananchi. Tumeona kiongozi wetu wa Jubilee akifika hapa Bomet, ngome ya Mheshimiwa William Ruto, anavamiwa na wakora wahuni wa kisiasa kumfukuza eti azizungumze. Rigathi Gachagua akienda Nakuru anavamiwa na wahuni wa kisiasa ambao wamelipwa na wanasiasa eti waziuze sera zao. Mimi nataka niulize Mheshimiwa William Ruto, kila watu wakianza kupanga watu wao waseme hakuna mwingine atakanyaga kwingine, kuna taifa kweli? Hatuwezi kufanya siasa ile nasema an eye for an eye, haitatusaidia. Tutakuwa tumevunja taifa kabisa, kwa sababu kila mtu akianza sasa kutoka nje aseme kwamba kila sehemu ama kila county wanapanga wahuni, hata Gladys atatembea wapi? Kaluma atatembea wapi? Rais mwenyewe atatembea wapi? Nchi itakuwa imeisha. Nchi mzuri ni ile ambayo inakubalia mwanasiasa atembee eneo lolote la taifa la Kenya, kaunti zote 47 kuuza sera zake kwa njia ya amani. Sasa imefika wakati wa sisi kuomba IEC, ICC, International Criminal Court ifungue file kwa taifa la Kenya, iangalie kipengele 244, ichunguze mwenyekiti wa National Security Council, iangalie kipengele 245, imchunguze mkuu wa vipengo vya askari Kenya yote, Inspector Nki giakorekanire ase amang'ana ye chipara, amang'ana ye chipaseri twakwanire, naki chibwenerete koenanwa, amang'ana ye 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 y'amasomo ya abana baito twayakwaneire. So, totagete korigia enchera naintwe buna omonyaribari o diaspora tobwenerete kwebanga, tokore civic education ase abanto baito nka iga aria. Abanto baito abange anga iga mbamaeti naki oborai bokogenda, ekero bachorire omorai, naki abwenerete gokora, inki abwenerete gokora, ngaki ki, naende ng'aki chiaki chi'abanto baito ng'aki chire. Sisi kama viongozi tumekuja pamoja for the first time tumeweka our political differences kando lakini ku address mambo ya watu wa Nyaribari Masaba na tukasema ya kwamba vulnerable societies of Nyaribari Masaba lazima waangaliwe sawa sawa. Karibu kila speaker aliweza ku address hiyo maneno ya kwamba qualification ya kusaidiwa ni kwamba wewe unahitaji. Kama wewe ni orphan, kama wewe ni maskini kupita kiasi, hatutaki kusikia ati waheshimiwa wanapigiwa simu ati tuchangie. Hapana, mheshimiwa anafaa kuangalia hiyo maneno kulingana na vile speakers wamezungumza, na tumeweza kureact in different ways. Hata PA wa mheshimiwa ameweza kuzungumza, lakini tumemchallenge, tumemtuma kwa mheshimiwa aende ampelekee ujumbe yenye tumempatia ya kwamba Nyaribari Masaba is at a sorry state and we need to improve it ASAP. Today we have so many idle young people who are not doing anything for themselves. First of all, identity is very important. And number two, if you have identified yourself kama umesoma, kazi hatukuchukua watoto wetu zure waende kupata kazi wafanyie wengine. They can even create their own work. Na saa hii ndio that's why I said earlier on ya kuwa we need watoto wetu baegwe egento ekorong'a skills biomokono egasi yomokono eria aranyare gokora erinde anyore egepato kiaye egocha komokonya mambia. We should go online to improve on accountability and transparency and the loss of forms when uh, they have been uh, applied for. Ria kabere twatebire na we must generate employment starting from the constituency level. Leaders must work with the people on the ground to have sensitization so that how do we create employment by the leaders themselves starting pro programs which are tailored towards generating Mwanchomo rigereria kobwatekana nogosagana kwe rituko ria igoro ase chinsemo gose ase county ya Homa Bay nigo bono egati y'abararia banyarete gotigerwa chingoma chintindi nabariki b'amang'ana amaya egento bono ababunge na kobua mono ababunge abasubati besokire na komochia okounererigwa kwa abararia chingaki bagenderete nemeremo yabo bagokwana korwa ase omochie o Nairobi nigo babore buna teri buya abanasiasa gose egati y'ebikundi ao okobangwa gose koroberia gochia gokora obosagani na goikera gotigera na kobaunereria abararia chingaki bagokora emeremo yabo ase batebire buna nere buya kobwatia amachiko naboigo koenana obosibore bwa kera omokoreri gose kera omokenya chingaki bare ase emeremo. Journalists were attacked and it is actually abhorrent because journalists are basically doing their work to give information to the public. Why attack journalists? Yeah? And if you are going to the level where we are attacking journalists, and then we are the same ones who go around and complain how journalists don't cover our, our issues, uh, does it make sense? I mean, to tell you honestly, it's one of the most idiotic things that I've ever seen happening. If you look at what happened to the citizens, the, the media personnel, and anyone else who was in attendance, I think there is a high level of uh, goonism that is uh, actually being witnessed in our current uh, political spheres. And I think I want to, to wish that the security agents and every other leader uh, has or enhances or fosters uh, concerted efforts in uh, maybe uh, curbing this vice. Homa Bay kulitokea vurugu, uh, Nakuru pia kulitokea vurugu wikendi hii. Kwa hivyo unapata kila eneo katika nchi watu wanaleta fujo na vurugu na kuleta watu kupigana. Vile vile hata wakati kumekuwa na uchaguzi mdogo wa Olkalau, mimi ni jirani pale na naweza kuambia hata watu wangu walijipata kwa hiyo vurugu na hawakuwa kwa kura na hawakuwa wanachaguana. Kwa hivyo ni jambo ambalo tunafaa kutia, kutilia manani sana, na niseme kwamba tukienda uchaguzi hivi kutakuwa na machafuko ya kisiasa na wale ambao wanaumia zaidi ni akina mama. When we are going out there to the ground, it's about how much have you been able to give me. They are not listening to what are you able to do as a person. And I would want, uh, I would wa I want to urge that let's focus on what a leader will be able to do, what a leader has been able to do, and what a leader will continue doing. Uh, it's really unfortunate, uh, unfortunate, uh, unfortunately that we've started seeing, you know, the political temperature rising already. And we're, we're only praying and hoping that it doesn't get bad, especially for women. Um, you know, of course, it has always been a scramble, you know, and uh, many women now are coming out. We'll still encourage them to come out strongly. Gotigana nayo inse y'omwaka oyomo bono gochia ase obochori obonene bw'omwaka bwe chilifu ibere emerongo ebere na etano na ebere, nigo bono omorai bw'ekiama kia Wiper Patriotic Front omosike Stephen Kalonzo Musyoka bono anyarire koerera buna gose abwatokire egekuro kiaye gochia ase ekeombe getenenerete obochori ne chimbebe ime y'ense ya Kenya kia IEBC. Ase okoboria kwaye kore buna nigo Abakenya baganetie obochori bw'oboene naboigo obw'obwasioku korwa ase ekiombe ekio kia IEBC. Ase bono aborire buna nere buya koenekia buna ebinto bionsi biri bigotumeka naboigo emeroberio yonsi yanyarire gokorekana korwa bono goika chingaki obochori borachie gokorekana. Ase atebire Abakenya mbare maiso bono tibagochia kogania kong'ainwa ngaki chinde chionsi ekero obochori borachie gokorekana. IEBC, Independent Electoral Boundaries Commission, the world is not just in Kenya, the world is watching you. We said we cannot go to the next election with uh, Smartmatic as a provider of the software. It is good, mume advertise. But we also aware mumetuma wengine waende kwa you know the procurement uh, authority kusimamisha because mnataka mseme wakati umeenda turudi kwa Smartmatic. Hiyo hatutakubali. Simple, as simple as that. We know these games. These games must come to an end. We want to settle this country as a democratic country in terms of Article 1 of the Constitution of Kenya, where the sovereign power belongs to the people. And the people can choose to exercise it either directly or through their elected representatives. Vijana walienda ku exercise directly wakati walipinga finance bill. Na ase siasa chi'omoraia bw'ekiama gia DCP, Omosike Rigathi Gachagua ase chinsemo chia Wamunyoro ebunge ya Mathira ase ekaunti ya Nyeri nigo bono anyarire gosanga nabamenyi korwa ase chinsemo echio chia Mathira na kobua mono Wamunyoro. Na chingaki echio nigo bono abeire gakwerera egati y'amokong'u oyio anyarete konyora kare omokonyi bw'omoraia bw'ense ase eserekari ekero agenderete kogikeria eserekari yaye Rais William Ruto Naboigo ogoteba buna nigo abwate ogosemeria, nachie gosoa ase ekerogo ekio buna omorai bw'ense ya Kenya oyo gatano na rimo ekero obochori obonene bwaerire omwaka ore bosio. Mkutano ya baada ya uchaguzi tutafanyia hapa Sagana State Lodge nikiwa rais wa sita ya Jamhuri ya Kenya. Huyu Kasongo kwa sababu ni mzuri, niambie nyinyi watu ya nyumbani, alikuwa anataka Rigathi Gachagua akiwa running mate amsaidie kuwa rais, lakini hakutaka Rigathi akuwe deputy president kwa sababu alitaka mtu ya yes sir, mtu ambaye hawezi uliza swali yeyote, mtu ambaye atamkubalia apore Kenya kama amenyamaza. Na alikuwa ameniona, lakini akajificha, akaficha makucha. Siku uliona mng'ang'ano pale at 17 hours, ilikuwa ni sinema. Alikuwa ameamua ni mimi, lakini alikuwa anataka kuniangaisha ati ndio nikuwe nikimwabudu, ati alinisaidia yeye mwenyewe. Aliita huyu Soprano akapatia ye pesa kabla mambo ya running mate, akamwambia patia hii wabunge, wabunge wote waseme ni wewe na ni yeye. Sasa wabunge, mimi sikuwa na habari, mimi naendelea kumtafutia kura alikuwa amekataliwa na kila mtu. Mimi nasunguka na bebeleza wa Kikuyu na msemo wachana na Uhuru, wacha tukae na huyu. Mimi niko busy nikimsaidia yeye, yeah, ananipangia huko nyuma. So lakini alikuwa ameamua ni mimi. Hiyo ilikuwa tu ni sinema sarakasi, anapatia Kindiki pesa, patia wabunge. Sasa mwisho akaambia Kindiki na Ichung'wa. Sasa ndio tumekuja kujua nyinyi, hii mtu sitaki, lakini ndio tufike, tunahitaji yeye kwa sababu yeye ako na umaarufu ya kuongea na watu, ako na ulimi ya kuongea na watu, ako na bidii ya kuzunguka. Wacha tunyamaze, tumpatie. Tukishamuingiza nitapanga vile tutamtoa. Hii si maneno imefanyika ati juzi, ilipangwa hata kabla ya uchaguzi, kwa sababu alitaka mtu ambaye hakuna kitu anaweza sema, mtu ambaye ataambiwa fanya hii, fanya hii, fanya hii. Ase eng'ana eyio notogokorera ekionga chinsa ikomi chia bono omorogoba, korende genderera korigereria Getembe TV, ekionga kia mwamogusi. Tobasa gosuka ekiagera namange are ase rituko eri iga gose namange Egetembe kwariganeretie ase rituko eri iga. Nkorokwa Matilda Obaigwa Wilson Makori korwa ase ensemo y'ebimanyererio, nere Eugene Matogo korwa ase estudio ya kabere tware marogoba entoereru, naboigo oborigereria obuya. Nyota Dry Cleaners nigo bagosibia baringana koba ase chianga chiao boikeranu. Ngosibia bare chisuti, chigown, chiduve, chicurtains, chicarpet, ebikoroto korwa biria bi'abana goika biria bi'abanto abanene. Boigo nkorwa bare obokoreri bwa.